luaj teb loj tiag tiag. Peb qhov mus caum laib no, peb qhov mus caum laib nyuam qhuav tua kiag los txog ntua no, xiam qhov tsis ka xov tooj mus tsis tau thaij. Kaus loj tiag tiag, kaus loj. Coj cov aub no pais caum, tiv aub haib tiag tiag. Tiv aub zoo tshaj plaws, tiv kiag chaw. Loj tshaj plaws. Loj tiag. Tau pom dua tus npua no ces kaus ces haib tshaj plaws. Kaus haib tshaj plaws. Loj tiag tiag. Peb puas los txog ntua no. Loj tiag tiag, kaus foob na npua no na. Loj tshaj plaws na. Kaus sab saud nkhaus nkoo no xwb na. Ob tug kaus na. Loj tshaj plaws. Kaus haib mus no. Npua yim cheej na tus npua no. Plaub ces yeej tsis muaj plaub li na. Plaub ces du lug no xwb na. Peb plaub tug aub, tsib rau tus aub na, tiv muaj tseem tshaj plaws na. Ib tug no, ib tug no, tus no, ib co tseem nyob tod tsis tuaj no. Peb los txog tsev ces aub no na, ib tug yog tus no, ib tug yog tus no, ib tug yog tus no na, cov tiv heev na. Xa aub mas quaj ib suab suab los aub yeej tseem caum, yeej tseem tiv ua lwj ua liam na. Ob tug no na, ob tug thaub xiaj ob niag na, ob niag nyob tom ib niag niag no na, ib niag niag no, kuv niag no, kuv niag aub twm na. Thaub yees thaub no na. Yeej yeej yeej, tiv haib tshaj plaws no. Ob tug dub no thiab, npawg tus dub thiab tus dawb tas tod thiab, tus no tiv haib tshaj plaws na. Xa aub sab tas li. No aub liab.